Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera nthawi ino. Ndine Brian Banda ndi programu inanso sabata ino ya Tikudziweni. Programu ya Tikudziweni, cholinga chathu nkuti tidzidziwana ndi anthu amene akuchita zinthu zosiyanasiyana mdziko lathu lino. Cholinga chake nchakuti mukaonera programu imeneyi mukhoza nanunso kukhala inspired kuti ngati awa akwanitsa kutero, nanunso mungathe. So whether you are on DSTV, Clear, enanso amene mukutionera pa Facebook Live, kulikonse kumene muli, tikulandireni kwambiri. Ndife okondwa kuti tili limodzi mpulogalamu imeneyi. Lero ndachitika mwayi, tili ndi Dorothy Shonga. Iwowa ndi managing director a DC Brand Cloud. Tikhala tikumva zambiri za mayi amenewa, atchuka kwambiri pa Malawi pano. Mayi Shonga, situpatsana moni, tingotere. Muli bwanji? Tili bwino, tokani? Tili bwino. Kumudzi nkuti? Ine kumudzi panopa unasanduka ku Lilongwe. Koma bambo anga ondibereka ndakumangochi, anachokera ku Mangochi kumene kuli St Michael's, umatchuka kuti kumalindi, originally from Mozambique. Mayi anga anali ochokera ku Zomba, kwa panopa anakhala settle, anakhazikika ku Lilongwe. Nde mayi anga anakwatira ndi amene timati a step father anga, ifoti bambo anga ondibereka anamwalira. Ah, pepani. May his soul rest in peace. Abambo amene anakwatirana nawo, amene atilera ifeyo, kwawo kumuzi kwawo ndi kudetsa. Komano kukhazikika kwenikweni anakhazikika ku Area 49 ku Lilongwe, ku Gulliver. Ndiye pano pati kamati tili ndi kumuzi, mati kuti ku Area 49 ku Gulliver. So ndine wakulilongwe panopa chifukwa kumuzi anthu anatha. Akuti mwatchuka ndi dzina lakuti Cash Madam, eh? Ndiye kuti chani? Cash Madam, Cash Madam. Kapena akunamizirani? Ayi, sawa, ndinamizira, ndizoona, ndi dzina langa. Oh, Cash Madam. Cash Madam. Muli ndalama zambiri? Ayi. Okay, Cash Madam ndi dzina mmene lilili, Brian. It does not necessarily mean kuti ndi ndalama. Dzina limeneli ndi langa, sindikulikana, ndipo I'm proud of it. Enanso akumati Boss Lady. Boss Lady, the one and only true boss lady in Malawi. Oh, the one and only? Yes. Ena ngafeki? I don't know, koma mmene amanditchulira anthu ndi mmene momo, yes. Nde dzina limeneli ndinapatsidwa kuchokera ndi kwa mafans anga aku Uganda. Ku Malawi kunoko ndinachoka 2007. La Boss Lady lo? Dzina ili linapatsidwa ndi mafans a ineyo, because ndili mafans aku Malawi, anthu amene amandisatira pa social media. Ndiye ndili ndi anthu amene amandisatira ku Malawi kunoko, South Africa, Zambia. Ndiye ndakhala ku Uganda for almost 11 years of my life. Kuno nachoka 2007. Ndiye nkukhala kunka kwa ku Uganda ndimapanga ma corporate social responsibilities, ndimapanga ma charity. Pakakhali pagwa chinthu chimene chagwera dziko ngati la Uganda, maybe anthu ali ku Uganda, ndimayimirira ngati nzika ya mu Uganda ndikuthandiza nawo. Nde anthu pokuona mmene ndimathamangira kuthandiza anthu chikachitika chinthu, anthu anandipasa dzina loti ndine chani, ndine Cash Madam, the Boss Lady. So munalilandira dzinalo, amayi? Dzinalo ndinalilandira, koma poyamba ndimalikana. Akandiuza kuti Cash Madam, ndimauza kuti ayi, sine Cash Madam, Cash Madam, ayi, sine Cash Madam. They considering the fact kuti I'm a believer, there are some other things that happen in our life, but they are prophecies, you get my point? Amakhala kuti uli ngati unenero, it's a prophecy. Nde ine chinthu cha ndinachilandira kuti anthu wadzinali andikakamiza kwambiri, ndililandire. Nde ndinachilandira nkuchivomereza kuti okay, chabwino, dzina ndalilandira, ndine Cash Madam. Moti panopa Cash Madam uyo ndi amene mukuyankhula naye. So mwakula pa chinyezi? Ayi. Chifukwa kukuonani, galimoto imene muyendera, mmene muvalira, komanso ukamaona olo zithunzi pa social media apa. Kuoneka kuti mzimayitu uoneka ngati wapachinyezi, eh? Ayi ndithu. Koma khobiriro muli nalo, eh? Ayi, Khobiriro muli nalo. We thank God kuti I'm able to pay my bills. Osati kuti ndili nalo, kuti ndili nalo, koma we thank God that the little that I have is it's enough. Ndiyeno sine munthu oti nakula pachinyezi. Ndine Mmalawi ndithu. Of course anthu ena amadabwitsika kuti kodi munthu ndi Malawi, si Malawi. Mwina amene amandionera pa social media, una zithunzi mmene ndimakhala, lifestyle yanga, amona ngati mwina sine Mmalawi, koma ndine Malawi. Chifukwa chani mukuoneka ngati muli ndi chikoka kwambiri pa social media? Chifukwa cha zintchito zanga zimene Ziti? Zimene ndimapanga. Ndili ndi makampani, ndimalemba anthu ntchito. Not only ku Malawi kuno, ku Zambia so ndili ndi makampani, ku Uganda, ndi anthu oti ndimagwira nawo ntchito ku China, ku Dubai, kuti ndikuti ndimapanga zinthu zambirimbiri. Komanso ndalama ndikapeza, ndikapanga profit pa mabizinesi amene ndimapangawo, ndimathandizira anthu. Ndiye zimenezo ndi zimene zimapangisa anthu kuti azikhala ndi chikoka pandani, pa ine. That's why even mukati muone m'Malawi munomo, ineyo I'm the third most followed female in Malawi. Number one ndi a president athu, a former president athu, a Joyce Banda, omwe ali ndi almost 500,000 something followers, seconded by Mai Chilima, omwe ali ndi 65,000 pa social media. Ineyo I come number 3. Ineyo ndi almost 50 chaku 1000 followers. So mwadziwikanso kwambiri ndi matenda awa a coronawa, chifukwa I don't know kuti mwayimba nawo kaya mwachita sponsor. Tell us about that project. Okay, ineyo sine munthu woyimba. Ngati mmene anena poyamba, ndine munthu wa business. Koma poona ndi malingana ndi mliri umene watigwera mdziko lino la Malawi, not only dziko la Malawi koma globally, pena paliponse zinthu sizikuyenda chifukwa cha mliri umene utchedwa kuti coronavirus, COVID-19. Ine ngati nzika ya Malawi, munthu wochita business m'Malawi, inenso ndakhuzika nawo. Ma businesses anga ali affected kwambiri, zinthu sizikuyenda. Ndiye poona mmene boma likupangira kalikiliki kuyesesa kuti uthenga wa kapewedwe ka matenda amene upite patali, inenso naona kuti bwino ndikhale mmodzi mwa iwo, ndiyime ndithandize boma kugonjetsa matenda amenewa amene akutchedwa kuti COVID-19, chifukwa ndi matenda oopsa komanso ndi matenda oti atha kupewedwa. Matenda amene wa wina aliyense ndi victim. Atha kugwira ino a Brian Banda, atha kugwira ine, atha kugwira wina aliyense. Komanso matenda amene wawa wina aliyense is a solution. Ino a Brian Banda mutha kukhala solution, ine nditha kukhala solution, koma you can become a solution only when you get to know the preventive measures you're supposed to do. Ndiye zidayamba bwanji? Nditaona ndi mmene zikukhalira mdziko munomo, komanso ndine munthu woti ndayenda kwambiri, ndaona maiko anzathu akupanga nyimbo, akuyimba nyimbo kuthandizira maboma awo kuti agonjese mliri umenewu. Ndiye ine nditakhala ngati kampani, ndinaona kuti I think ifenso Amalawi izizi titha kuzikwanisa, chifukwa ti nyimbo imayenda kwambiri, uthenga wa munyimbo umapita patali kwambiri kuposa even newspaper, kuposa even kaya magazini, kuposa ina chilichonse, chifukwa ti nyimbo ija anthu utagula nyimbo ija nkumamvera, kuvina, komano munyimbo muja muli uthenga. In so doing, uyimvera koyamba, kachiwiri, pang'ono pang'ono uthenga uja umapanga sink mwa iwe. Ndiye ndinaona kuti chinthu choti chotheka tikuchipanga ife Amalawi ngati anzathu akupanga. It's when I called anthu oyimba aja, napanga approach kuti tatiye tigwirane manja. Mwaona boma likuyesesa kumbali yawo, ifenso ngati anthu tiye tipangeni chonchi. Lucky enough, oyimba chinthu chanachani anachilandira ndi manja awiri kuti I think madam apapa izi ndi zanzeru, I think titha kupanga izizi mozipereka without even expecting anything in return. So anthu aja sanalandire kalikonse? No, anthu sanalandire kalikonse. Ndiye muli Ty Green? Yes. Wina nda? Muli Ty Green, muli KOK, muli Suffix, muli Janta, muli Boy Hidden. Inunso munayimba nawo? Inenso ndinayimba nawo. So this was your first time kuyimba nyimbo? It was my first time kuimba nyimbo. Yes. Tiimvere pang'ono, mwina ena akhoza kungodabwa kuti kodi nyimbo imeneyi ndi iti. Tingoimvera pang'ono, tipitiriza kukambirana kwathuku tikayimvera, akayionera imeneyi. Okay, chabwino. Korona sakusamala, olemela kaya osauka, atenga aliyense. If you stay at home and don't touch your face, kumaso kunsamba manja, we can defeat corona. Zosayenda kuva mabhizinesi ayima, amavenda zosamveka, ndidya chani ngati ndisakuvepa? Ndizotheka koma kulimba mtima ndikudekha, timaselba usapya mtima, zizashala better. Kuti tithane nayo tigwirane manja muuzimu, kuti tithane nayo tisagwirane manja sidilu kwati wagula icho ndi musamale kaeneba ya social distance, usamale kaeneba. Already know Ambuye amasamala wa misala utamajazola. We can defeat corona. Koma stay home, stay safe. Chonde ya Malawi timbele. Stay home, stay safe. Chonda zanga timbele. Corona sakusamala, olemela kaya osauka, atenga aliyense. Koma stay home, stay safe. Chonde ya Malawi timbele. Stay home, stay safe. Chonda zanga timbele. Chonde yazanga, izi sinkhamba kamwa chabe, yeah. Corona iyo is real ndipo ndiwachabe. Stay at home ndithu, malangizo tiyasade, kasanitize tisaphwekese tikapake. Bwana, korona ni mulili wopya, amachosa moyo tentivere upungwa uchibasa antu awisazitengere mpwai, tisambe mmanja kanayi, upewa kwake ndi kusamba ndi sopo sopo, yeah. Tipewe ya Malawi, chonde ya Malawi tipewe. Kufira ngati ndikuzunzika, koma moyo wanga ngofunika, amene ali nayo atha kupatsira wina. Nyimbo ya mphamvu. Nyimbo ya mphamvu ndithu, uthenga wa mphamvu. Komanso muimba bwino utamayi. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ena akuti mwatenga ndalama ku boma kuti mujambulire nyimboyo. Ayi, there's nothing that I've got from the government. Ineyo ngati ndayima kuti ndithandize boma pa mliri umenewo, then I shouldn't expect anything in return from the government. This was purely a corporate social responsibility, komanso not only me but also the artists themselves. For as I said earlier, maartist awasanalandire ndalama ina iliyonse, iwonso kwa iwo maartist ndi corporate social responsibility. Zoti mwatenga ndalama kuboma makamaka za matenda a COVID zochokera kuti? Palibe, ndizaboza. Social media ndi social media, anthu amale bwina, aliyense amatheka kuti wamaliza kudya nsima, wakhuta, akusowa chochita, wabwereka mwina kadata basi, afuna thinks of writing a post and apita akalemba zimene akufuna. And ineyo ngati munthu, ngati Dorothy, zinthu kazimenezozo ndinazizolowera. Amakulemani? Ine ndimalembedwa. I'm a public figure, I'm a celebrity. That's part of my life. People write about me every day. Believe in the Lord, believe in His name. Tigonjetsa corona, tigonjetsa zonsezi. Believe in the Lord, believe in His name. Tigonjetsa corona, tigonjetsa zonsezi. Corona sakusamala, olemela kaya osauka, atenga aliyense. If you stay at home and don't touch your face. Tikulandireni ku gawo lachiwiri komanso lomaliza la programu yathu ya Tikudziweni pano pa TTV. Ndine Brian Banda, ndili ndi Dorothy Shonga, managing director wa DC Brand Cloud. So poimba nyimboyi, wachibale wakhudzidwa ndi matenda awa? Chifukwa you seem to be very passionate about matenda awa. No, palibe wachibale amene wakhudzika ndi matenda awa. Komano ngati mmene ndanenera poyamba, ineyo ngati Mmalawi wokhudzika nawo, naona kuti. Ndikatenga mbali pa nyimbo imene iyi, despite the fact that ma artist aja anavomera kuimba nyimbo iyi, nde ineyo being the third most followed female in Malawi, ndi fan base yambiri, ndimasatidwa ndi anthu opitirira 50,000. Ndiye ndinaziwa kuti china chonse chimene tapange ineyo, anthu angaja ayikapo khutu. So it was just one way of diverting my fans to this message ya coronavirus, kuti apewa bwanji matenda. Let's talk about the DC Brand Cloud. Mwatero kampani yanu? Yeah, DC Brand Cloud. Ndiye kuti chani? DC Brand Cloud, D stands for Dorothy, C stands for Cash Madam. Ndakayika kwambiri. Hayi, ndizoona. I think C akuyimira china chake. Haya bwana, ndithu. C, D stands for Dorothy, C stands for Cash Madam. Then ndinangotenga D koyambirira, ndikutenga C koyambirira, ndikumenya DC. Inayamba liti? As DC tinayipanga inayamba titonoti inayamba 2018, koma ineyo as Dorothy, because I had a company which was called DC, which was called the Shongas Advertising Media. Company imene iyi tinazayipanga form ine ndi my ex-husband, and titapezeka kuti we've parted ways and I had to come back fani makhala ku Uganda, makampani mapanga berani ku Malawi. Then nditabwerera naona kuti ndizipitirizabe ndi SH, I think sizikhala bwino. S ja? SH sizingakhale bwino foti. Abambo anali a H. Okay, abambo anali Shonga Helbert, so Oh, Herbert. Tinangotenga So, my initials H stood out. For Herbert. Yeah, Herbert Shonga. Koma sinanga zinali za family, which was okay by that time. Then nditabwera naona kuti ndikofunika kuti ndiyipange rebrand. I'd rather go with something that stands for my names. Ndimene napanga rebrand into DC Brand Cloud. Koma company inaliko kale, moti ifeyo a DC Brand Cloud SH, by then we took part in the rebranding of Zain to Airtel. Ngati mukumbukira Airtel, before Airtel kunali Zain. Mene ankapanga rebranding ali pa building imene ili opposite Motor Angel. Office yathu ife inali mu building, same building ndi Motor Angel, and we were part of the people who rebranded Zen from Zen. Ndiye ndi kampani imapanga chani kwenikweni? Company imene iyi imapanga marketing, advertising, branding and events management. Kunjaku my Komanso ndi company, one of the companies imene ili ndi in-house production house. Ndife anthu oti even zimene mwavalazo kampani yathu imapanga. Even ndife kampani yoti mukabwera ku office kwathu, tikufuna mutipangire chisi, tinoti okay, mpitani muzabwere mmawa, tikuzona okay, khalani apo, tipaseni 30 minutes, tipaseni 1 hour. Mupanga? Tipanga konkuno. Zimenezo zichitikira kumale konkuno: ma billboards, ma banners, ma pull up stands, ma tear drops, embroidery, anything to do with branding, anything you need to grow your company, ifeyo DC Brand Cloud we do. Kunjaku Yes. zokambakamba kuchuluka. Paja kukagwa mvula zokambakamba zimachuluka. Zoona. Chifukwa anthu akunena kuti inu amayi mwalemera kwambiri, muli ndalama zambiri. Pali bambo wina mbomamo akuzokhala wandale, kaya akuzokhala kaya chief executive, koma mbomamo pali wina amene akukupatsani chithumba cha ndalama. Mwasekatu amayi, mwaseka amayi. Ayi, ndizaboza. No, ndizaboza. Palibe mbamba wina amene amandipasa chithumba. Koma alipo mbomamo wina amene mwina muyenda naye. Ukuyenda naye munjira yotani? Iye ayi, ndingofunsa. Hayi, sinanga kuyenda naye, kuyenda ndi munthu uli kulipo pangapo. Koma to cut the story short, palibe munthu yense amene amandipasa ndalama. Mbomamo? Ine mbomamo no. Ine ndrama Palibe khumucha aliyense Ayi, wamkulu amene? Palibe letu. Ndrama yanga ndimayigwirira ntchito. As I said earlier, ndramayi nachitobwera nayo kuchoka ku Uganda kumene ndimakhala. Banja langa litatha, ndinati ndibwerere ku nyumba, amati home is best, ndibwerere kwathu ndikapange invest kwathu. Komanso ndramayi osatinso ndinapangira ku Uganda, ndalama ndinayipangira ku Zambia. Ndikugwira ntchito ndi Edgar Lungu. Oh, munagwira ndi Edgar Lungu? Yes. Ifa ndi campaign ya 2016 ichi, ineyo ndinapanga I think mwina. Maybe close to 65% ma campaign materials. Oh. Then tapeza kamene. You're very connected, yeah? Timayisera. Kunonso you're connected kubomako? Ayi. I'm connected as a person kuti ndi, okay, munthu wa business umene uziziwa anthu. So kunokunso kampeni yapitayi munachita nawo? Ayi, sinachite nawo. Kuyankha ngati wandale kapena chifukwa anthu akunenanso kuti kampeni yapitayi kubomako munachita supply katundu wambiri, ndi amene wakulemeretsani kwambiri. No, of course napanga bid koma sinapasidwekera kalikonse. What about materials ngati ma ballot papers, munachita bid? Ah, bwana, nkhani yoopsa imene ma ballot papers amangoti printed ndi munthu ngati. Oh. For your own information, ku company kwanga we don't print paper. We deal with PVC printing. PVC, it means plastic. Mufuna upange print apa, mufuna upange print pa jumbo, pa mabana, zimene timapanga. Ku company kwathu simapanga print pa paper. So the issue to do with printing ma ballot papers, ati machani? Ma ballot papers mwate? Ineyo it's news, komanso it was news. Of course I saw it in social media, koma there was nothing of the sort kuti ife tinapanga ma ballot papers, because mwini company ndi amene wakhala pano payo. Do I look like somebody? Koma mwachita supply zinthu kubomako? Palibe chimene tapanga supply kuboma. Tikakhala tapanga supply, because we don't work on Chifukwa mukuoneka ngati kuti you are favored, mumapeza mitaji, mabizinesi akuluakulu. Ayi. Zimenezi sizimangochitika. Ayi. Alipo wina amene mwatsamira kulikulu? Ah, bwana, palibiletu. Kapena kuphiriko? Palibiletu. Antchito anga amauluka mochedwa, sometimes work overnight kupanga fill ma bid, kupanga draft ma proposals. As we say that we are a branding company, we are not job seekers, we are job creators. We can brand you as Brian Banda. Timabida, koma almost maybe 95% of my bids athu amakhala rejected, simapasidwa. Kuyamba kuona ineyo munthu akusangalala kuti banja latha, ndaonera inu yamayi chita kubwera pawera kusangalala kuti munkafuna kutanthauza kuti chani? Okay, sina chisangalalo as such, komano anthu akamatha mabanja akamatha, amakhala kuti maybe sakuyankhulisana, akutukwanizana, moti akamatuka mkhoti muchamakhala maybe akuonesana misana. Koma ineyo it was just an expression kuti zinthu zija tinazipanga in a more civilized way. There was nothing kuti kapena kutukwanizana chani, there was nothing like that. So to me, really zinali zinthu zonyadirisa kuti tasiyana mwamtendere. So of course anthu samasangalala, koma masiku ano zinthu zinasintha. Simunaone divorce party ku Dubai? Zimayi anapanga divorce party after divorce uja, moti inenso I think I was supposed to do the divorce party. Koma ungoti sinanga after, After that, 16 years you parted ways and you were happy about it? Yes, I was happy about it and Komene I'm happy about it. Mwaponda mwala, alipo wina amene akupatsani matama? Hey, Brian, inu anaponza. Hey. Alipo wina akupatsani matama? Ah, Brian, ndipo ineyo I'm just a single lady. The way I am, I'm single. Very single? Very single. Ati apezeke munthu oti andipase matama, ah, be grateful. Yes. Palibe amene mwatsamira amayi? Ayi, palibe. Mwina mutafuna ndisamire ine. Iya, ine iya, ah, ine iya, ine ngakwanitse zimenezi, matsitsi amene wangakwanitse. Yeah, so palibe. Anthu ambiri asakukumvetsani bwino, mukumaoneka ngati kuti you are living a certain life, kuonetsa kuchita splash ndalama, kukhala ngati za thamo choncho, zoti andione. Zimenezi ndi lifestyle kapena ndi mmene, what do you want to achieve? Okay, ineyo Cash Madam. Cash Madam, aka. Okay, ineyo a Brian, sinimakhala moyo wathamu like the way the public see. Enanso akhoza kuti mtsikana onyada kwambiri. Ayi, sine munthu onyada. I'm down to earth, I'm humble. Simakhala moyo wozifira, wozimva, ayi. Ndimakhala normal life. This is my life. Ineyo I work so hard. Ndikagwira ntchito muja, time comes whereby I need to go for a vacation. I need to go and at least relax, free my mind and strategize for the next move. You get my point? Ndine munthu oti ndinakula movutika. As I'm talking, amene mukuyankhula naye pano, kwakhala naye panopa, sanaphunzeko even school ya private, anaphunza LEA school yokhala pansi mayala chitenje ichi. Amene mukuyankhula naye pano, pamene mukuyankhula naye ndi munthu woti anavala nsapato koyambirira. The first time I got a shoe, it was when I was in standard 6. Munaenda ku barefooted, Brian? Ifeyo timapita ku school opanda nsapato. Standard 7 pene nagulidwa nsapato, nali Sofia ya mpata, imakhala ka butterfly pamwamba. Amene mukuyankhula naye anapangako mati begging, anthu aja mati mukaona kubegaja, anapangako zimenezozo. When life was hard, I was kutali ku Uganda, zinthu zavuta, I have to get back home. How do I go back home? Ndilibe ndalama ina iliyonse, mwana ali m'manja. I had to start begging people, ndifuna ndizipita ku nyumba. Poti nthawi ndi yochepa, so that you consider that as your lowest moment, yopemphapemphayo? Kupemphapempha kosa mapempha ku anthu ma transport kuti ndibwerere ku nyumba. So I managed to move from Uganda mpaka North Africa. So mukakhala pano, pa nthawi imene mmayikumbukira kuti inali yopweteka kwambiri mmoyo mwanu nditi? Inali imeneyo. Inali imeneyo? Imeneyo. Nanga nthawi imene mmati koma ndine ndemwedi Dorothy, what would you consider as your highest moment? 2016. What happened in 2016? Wow, I hit a jackpot. Jackpot, eh? A jackpot that made people to start calling me Cash Madam. 2016 mnapeza ndalama, amayi? Kind of. Mamiliyoni kapena mabiliyoni? I koma I hit a jackpot. Chinachitika ndi chani? Jackpot wanji? No, malinga ndi ntchito yanga, ndimapanga za branding. I can brand a party, I can brand a company, I can brand what. The So that 2016. 2016 ndimene magwira ntchito ndi Galungu ku Zambia. Yes, so I was the one working on the I was the one doing the campaign materials for Edgar Lungu. So it really like changed my life. Yes. Ah, chabwino. Nthawi ndi imene yatithera, koma mwina you traveled all the way kuchokera ku Lilongwe kubwera kudzacheza nafe kuno. Ena akhoza kunena kuti koma Brian mwina asadandipatse mpata, chilipo china chimene mumafuna kuti muchilankhule chakukhosi, kuti koma Brian mwina ndipatsa mpata ndikanayankhulanso chakuti? Takambirana zonse kapena chilipo china chimene you would want to say kwa anthu amene akutionera nthawi ino? Zimene mangofuna ndingouza mtundu wa Malawi nzokuti ine Dorothy Shonga ndine Malawi nzanu. Of course anthu ena amakhala ndi makhamukhala ndi mafunso, kudabwa kuti kodi munthu ndi Malawi kapena si Malawi. Ine ndi Malawi. Komanso like said by Brian kuti anthu mumakhala odabwitsika pena kuti kodi munthu ndalama zake amazitenga kutiko. Ndalama zanga za ineyo ndimazigwira ntchito, and there's no any man behind me, it is me. Komanso ndifuna ndingolimbikitsanso the youth ndi ma single parents kuti they don't have to give up on themselves, azilimbikira pachimi kalikonse kamene ali nako, kamene akupanga, kagulitsa tomato, alimbikire kupanga zimenezozo. They just have to love it because it takes dedication, it takes your love on what you're doing for you to excel in life. Nde angokha agwiritse pa zimene akupanga, kuchikonda chimene akupangacho, bit by bit aona kuti moyo wawo kutani, moyo wawo kusintha. Dorothy Shonga, managing director wa DC Brand Cloud, tikuyamikeni kwambiri chifukwa chobwera. Zikomo kwambiri. Mwatilemekeza kwambiri. Ifenso takunyadirani. Tikatere ndiye kuti tafika kumapeto a programu yathu madzulo ano ya Tikudziweni. Lero timadziwana ndi Dorothy Shonga, managing director wa DC Brand Cloud. Ndine Brian Banda, m'malo mwa ife tonse kuno ku TTV tingoti mwakoma nonse and goodbye.